وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، ويقال. ويقال, lan den ucapaken apa sing den ucapenno, في معنى إلا من شاء الله, ing dalem maknane ayat إلا من شاء الله. إلا من, anging wong, شاء, kang kersa sapa Allahu Gusti Allah, yakni negesi sapa ki musannif, يبقى, isih keri, يبقى, tetap, masih. Sapa 12, 12 apane نفسا, نفسا awa-awaan. Apane نفسا awa-awaane. جبرائيل, nyatane malaikat Jibril, وإسرافيل، وميكائيل، وعزرائيل، عليهم الصلاة والسلام. وثمانية, lan wolu, من حملة العرش, saking malaikat kang nanggung nyonggo Arasy. فتبقى, moko dunya, moko فتبقى, moko dadi keri, tetap atau masih, apa الدنيا dunya, oleh keri, بلا إنس, kelawan tanpa menungso, ولا جن, lan tanpa jin, ولا شيطان, lan tanpa syaitan, ولا وحش, lan ora napa niku hewan kang gremet, kang gesit, ولا وحش, lan ora hewan kang gesit, kang gremet. Yang dimaksud dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "إلا من شاء الله", orang yang diberikan keamanan daripada rasa ketakutan hanya beberapa orang, orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sadhâjâna orèng paghi' neng dina kiamat ketika sangkakala nèka pon la èsarèpo bi' malaikat Israfil, maka seluruh makhluk, baik sè bâdâ neng attas langngè' atau makhluk sè bâdâ neng bhumè, anèka ampon padâ takedâ', padâ takerjhât, padâ dâlem kabâdâ'ân kabingongan. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. Dan ingatlah hari ketika ditiup sangkakala. Ketika malaikat Israfil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diperintahkan untuk meniup sangkakala, maka terkejutlah segala yang di atas langit dan segala yang di atas bumi, baik makhluk napa bhâi sè di attas langngè' otabâ makhluk sè bâdâ neng bhumè. ففزع من في السماوات ومن في الأرض. Sadhâjâ nèka padâ takedâ'. Sakèng dâri bingongnga. Mereka dalam keadaan ketakutan. يخاف تعالى عباده ما أمامهم من يوم القيامة وما فيه من المحن والكروب. Sè èkatako' nèka apa sè bâdâ è adâ'ân, apa sè terjadi saat nèka amponan. Tako' kabbhi. Adâ' orèng sè bângal è ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلا من شاء الله, kecuali orèng-orèng sè èpasalamet dhinèng Ghustè Allah, orèng sè èkarsa'aghi dhinèng Ghustè Allah, ممن أكرمه الله وثبته. Yakni mereka orang-orang yang memang dipilih, diberikan kemuliaan oleh Allah sehingga mereka tidak merasa ketakutan. وثبته وحفظه من الفزع. Mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak mempunyai rasa takut, diberikan rasa aman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكل أتوه داخرين. وكل أي من الخلق. Ketika èsarèpo sangkakala dina kiamat nèka, وكل من الخلق, sakabbhiyânna makhluk, في السماء ومن في الأرض، أتوه داخرين, mereka mendatangi kepada Allah صاغرين ذليلين. Mereka merasa mereka orang yang kecil-kecil, mereka orang yang rendah-rendah. Adâ' kemma rato, adâ'. Kemma rèng soghi sobung. Kemma pejabat, kemma rèng sè soghi, kemma orèng sè sobung saat nèka. صاغرين ذليلين. Kènè' kabbhi mongghu Ghustè Allah. Sè Sè èkawal mangkèn ka bârâ' ka tèmor, adâ' kawalan ghu. Hah? Orèng sè panggil kepada yang terhormat, adâ' kabbhi. Kecuali orèng-orèng sè èkarsa'aghi dhinèng Ghustè Allah. Illa man sya Allah. Maksud dari man sya Allah, maksudnya mimman akramahullah, orèng sè èberri' kakeramatan, èberri' kamoljâ'ân, wa tsabbatahu, èberri' napa nyamana, èberri' tettep dhinèng Ghustè Allah, ta' aghuliyân, wa hafidhahu minal faza', èsalamettaghi dhinèng Ghustè Allah, èjâgâ daripada katako'an ghellâ', dari faz'il akbar, dari terkejut sè sanget rajâ. Wa kullun khalaq atauhu dakhirin saghirin dzalilin. Mereka mendatangi kepada Allah, mereka datang kepada Allah, dakhirin, saghirin, dzalilin. Adâ' pon saat nèka. Kecuali orèng-orèng sè èkarsa'aghi dhinèng Allah Subhanahu. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Sun'allahilladzi atqana kulla syai'in innahu khabirum bima taf'alun. Wa taral jibala, kamu menyaksikan gunung-gunung. Kamu menyaksikan gunung-gunung, tahsabuha jamidatan, kamu menyangka jamidatan tidak bergerak, gunung-gunung nèka pancet. Kaulâ bi' sampèyan mangkèn menyaksikan gunung nèka pancet. Padahal saat nèka, wa hiya tamurru marras sahab. Gunung-gunung nèka ajhâlân enga' jhâlânna bâng-abâng. Ngabbher kabbhi. Nè mangkèn longsor, longsor, ajhâlân kan sakonè' nè. Dari atas ke bâbâ. Dari gunungan masuk ke pedesaan, dari pedesaan masuk ke perkotaan. Ghu-lagghu dina kiamat bânnè karo nèka, nèka karo contoh kecil nè. Hah? Tahsabuha jamidatan, kamu menyangka dia jamidah, atos ta' ghuliyân. Wa hiya tamurru marras sahab, saat nèka jhâlân berterbangan gunung-gunung nè, dina kiamat. Sapa sè ta' takerjhât? Kennèng lèndhu bi' takerjhât kabbhi kok. Hah? Kennèng lèndhu, kennèng puting beliung, nas'alullahal afwa wal afiyah, padâ salamet kabbhi. Bâdâ angèn puting beliung, bâdâ gempa bumi, bâdâ lèndhu. Adzan kabbhi, kènè' adzan, towa adzan, nè'-binè' adzan kabbhi, ta' akalambhiyân, kutangan tok kalowar. Allahu Akbar, adzan. Hah? Sakèng dahsyatta dina kiamat. Nah, illa man sya Allah, kecuali orèng-orèng sè èraksa dhinèng Ghustè Allah. Tèngghâl jhâ' bingong karo jhâ' naèng. Taib. Lah, sèra'an sè èkamaksud ayat illa man sya Allah, orèng sè èjâgâ, tsabbatahu wa hafidhahu, èberri' kakowadhân, èberri' penjagaan dâri Ghustè Allah, yakni yabqa 12 nafsan, nafasan. Karè sekitar 12 makhluk saat nèka sè ta' èberri' takerjhât bi' Ghustè Allah, èjâgâ. Jibril, Israfil, Mikail, Izrail, wa tsamaniyah bân bâllu' malaèkat sè tokang ngèbâ arasy. Fatabqad dunya, dhunnya nèka pancet ghi' ta' èpaancor bi' Ghustè Allah kèng tanpa manossa, tanpa jin, tanpa hewan, tanpa apa. Dhâddhi tadâ' makhluk sama sakalè neng dhunnya nè seppè. Ghellem sampèyan odi'? Hah? Kala' la Pasar Norjo dhi' sampèyan. Pasar Sukorejo, Pasar Panda'an, toko mas-emasan kadhibi'. Kèng adâ' orèng. Nah, adâ' manossa sakalè. Bila jinnin wala insin wala wahsyin. Hewan-hewan tadâ'. Hewan sè kessèt, hewan sè kutthu' adâ' kabbhi. Mano' tadâ', embi' tadâ', ajâm adâ'. Ngakan apa? Jhuko' adâ', adâ' jhuko'. Tanpa makhluk sama sakalè saat nèka. Masya Allah. Kecuali orèng-orèng sè ngèbâ pan-bârâmpan kabhâghusân, maka orèng nèka jhughân èberri' kaamanan dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha, wa hum min faza'in yawma idzin aminun." Barang siapa yang datang kepada Allah bil hasanati, dengan membawa kebaikan, ngèbâ kabhâghusân, falahu khairun minha, maka baginya akan lebih baik, wa hum min faza'in yauma'idzin aminun, bân orèng nèka dâri rasa tako', dâri rasa takerjhât, aminun, èparèng aman. Nè, sè dâteng nè, nèka kabhâghusânna sampèyan kabbhi nè. Sama sakalè tadâ' manfaatta ka Ghustè Allah. La sè maca wala sè ngèdingngaghi. Kabhâghusân kaulâ, kabhâghusân sampèyan kabbhi nèka sè hadir nè. Ghâbây sango kaangghuy dina kiyamat. Orèng sè dâteng paghi' dina kiyamat bil hasanati, ngèbâ kabhâghusân, wa hum min faza'in yauma'idzin aminun. Jhânjhina Ghustè Allah, orèng sè bânnya' kabhâghusânna, aminun, èberri' aman. Ta' èberri' rasa tako' dhinèng Ghustè Allah. Èberri' aman dâri rasa tako', èberri' aman dâri rasa takerjhât dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Panèka sè èkamaksud dâri ayat napa? Dâri ayat, "Illa man sya Allah," orèng ghellâ' kabbhi takerjhât makhluk neng bhumè, makhluk neng langngè' èpatako' kabbhi dhinèng Ghustè Allah, kecuali orèng-orèng sè èkarsa'aghi dhinèng Ghustè Allah, para malaèkat, bân orèng-orèng sè bânnya' amalla, orèng-orèng sè bânnya' kabhâghusânna, anèka tentang masalah bab orèng sè matè syahid di antarana orèng-orèng sè matè syahid nèka, èberri' rasa aman dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' aman dhinèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orèng sè andi' amal bhâghus èngghi. "Wa hum min faza'in yauma'idzin aminun." Èberri' dhinèng Ghustè Allah rasa aman orèng sè andi' amal bânnya', orèng sè andi' amal bhâghus. Orèng sè andi' amal bhâghus nèka èjâgâ dhinèng Ghustè Allah. Tapè Al-Imam Qatadah mengatakan, sè èkamaksud min khairin, kabhâghusân-kabhâghusân, amal-amal sè bhâghus dengan catatan ikhlas. Amal parbuwâtan sè èlakonè ghellâ' dengan catatan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Imam Qatadah, orèng rèya bhâkal ollè kaamanan dengan catatan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ghi' karena tendensi sè laèn, karena terro èalemma, karena terro èpojhiyâ, karena terro rowa, terro rèya, terro rèya, berarti ta' karena Ghustè Allah. Ta' ollè rasa aman, ghu. Pendapat Imam Abi Qatadah. Syarat mutlak orèng terro amanna, iyâ jârèya andi' kabhâghusân. Kabhâghusân sè dhâsar karena ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Mator moghâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngna ikhlas è dâlem beramal, ya. Dhâddhi, dhâbuna Imam Qatadah nèka mengatakan, ayat yang di atas, "Wa hum min faza'in yauma'idzin aminun." Napa ayat sè ghellâ' sè èbâca èngghi panèka? "Wa man jaa'a bil hasanati falahu khairun minha." Orang yang membawa kebaikan, khairun minha, daripada dhunnya bân saèssèna, lebih bagus daripada dhunnya bân saèssèna. Sè èkamaksud hasanah è ka'dinto dhâbuna Imam Abi Qatadah, yaitu orang yang beramal kebaikan tersebut dengan ikhlas. Apa sè èkamaksud hasanah? Hasanah nèka napa? Menurut sebagian para ulama, "Man jaa'a bil hasanah," hasanah ka'dinto adalah kalimatut tauhid. Bâdâ sè adhâbu kalimatut tauhid, "La ilaha illallah." Orèng sè matè ngèbâ hasanah, ngèbâ sèttong kabhâghusân, bânnè hasanat, bânnè. "Man jaa'a bil hasanati," sapana orèng ngèbâ sèttong kabhâghusân dengan ikhlas bân èkatarèma. Sèttong kabhâghusân nèka napa maksodda? Dhâbuna sebagian ulama, kalimatut tauhid, "La ilaha illallah," dzikir kaulâ bi' sampèyan mon ètarèma dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon ikhlas, anèka memberikan keamanan paghi' dina kiamat. Sokor bâdâ sè ikhlas bân bâdâ sè èkatarèma. Mangkana, ketika Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi, manabi ta' sala, beliau pernah adhâbu, "Seandainya satu amal kebaikanku, satu saja, aku mengetahui bahwa satu daripada amal kebaikanku diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong tang kabhâghusân dâri tang bâcaan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, engko' tao jhâ' tang amal kabhâghusân sèttong bâdâ sè èkatarèma bi' Ghustè Allah, maka engko' bhâkal atellasana, bhâkal engko' asalameddhâna sabbhân arè mèrè' nèngakan dâ' orèng sabâdâna rèya." Sakèng dhâri berhargana sèttong amal bhâghus nèka. Hah? Akan merayakan perayaan besar-besaran, kata beliau. Akan aku rayakan perayaan besar-besaran untuk mensyukuri satu amal kebaikanku yang diterima oleh Allah. Jhâ' sakèng engko' tao. Mangkana Al-Qur'an ta' adhâbu hasanat, tapè man jaa bil hasanati, sapana orèng dâteng bil hasanah, sèttong kabhâghusân. Hah? Sèttong kabhâghusân bhâi. Mangkana Imam Qatadah adhâbu, sèttong kabhâghusân nèka sokor ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka bhâkal èberri'ânaghi dening Ghustè Allah, dâremma, "Min faza'in khairun minha wa hum min faza'in yaumidzin aminun," bhâkal èberri'ana rasa aman dhâri rasa takerjhât. Mandhâr bâdâ sè ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasa kulâ sampèyan, ya. Tadarus, bacaan Al-Qur'an kaulâ panjhennengngan, tarawih, sodako, dan lain sebagainya. Mandhâr moghâ sadhâjâ bâdâ sè èkatarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng sè ta' menghargai dâ' ka bulân nèka, dâ' bulân Ramadhan nèka ta' bisa, ta' bhâkal ollè pa-apa. Hah? Ta' bhâkal ollè pa-apa. Orèng sè ta' menyambut bulan Ramadhan, orèng sè ta' menghargai bulan Ramadhan, ta' bhâkal ollè kabhâghusân sama sakalè. "Idza aradal 'abdu an yanala tsawaba wal fadhaila allati dzakarahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa seorang hamba yang ingin mendapatkan pahala dan beberapa keutamaan yang telah disebutkan oleh Nabi di bulan ini, bulan Ramadhan, "Fayambaghi an ya'rifa hurmatasy syahr," maka hendaklah seseorang tadi itu, seorang hamba tadi itu mengetahui kemuliaan bulan Ramadhan. Mon orèng la ta' ngartè dâ' kamoljâ'ânna bulân Ramadhan, dâri dimma, dâri ollè kabhâghusân bân fadhail, kautamaan. Jhâ' rèng dâ' bulân la ta' ngartè jhâ' bulân molja. Ghi' apèsowan neng bulân Ramadhan, ghi' ama'siyat neng bulân Ramadhan. Sehingga alal aqal minimal mon orèng rè ta' bisa menghargai bulân Ramadhan, minimal jhâ' ma'siyat bulân Ramadhan, cokop la. Mon ta' bisa ngessè'è bulân Ramadhan kalabân amal bhâghus, kalabân kegiatan-kegiatan keagamaan, paling tidak Ramadhan jhâ' essè'è kalabân ma'siyat, mon ta' èessè'è kalabân ta'at. Titik. Arèya la ta' bisa ngessè'è kalabân perbuatan ketaatan, justru Ramadhan èessè'è kalabân kamaksiatan. Hah? Naudzubillah. Maka orèng nga' nèka ta' bhâkal ollè kabhâghusân sama sakalè. Ta' ollè ghânjhârân pa-apa sakalè. "Idza aradal 'abdu an yanala tsawaba," mon orèng rè ta' ollè ghânjhârân, "wal fadhaila," bân kautamaan-kautamaan sè pon la èterrangngaghi dening Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fayambaghi an ya'rifa hurmatasy syahr," maka orèng nèka harus mengetahui kautamaan daripada bulan Ramadhan. Mon ta' kennal dâ' kahormatan bulan Ramadhan, ta' onèng dâ' ka keistimewaan bulan Ramadhan, ya pancet. Ama'siyat, bu-sebbu la ma'siyat. Sè gerak jalan. Hah? Jalan santai, gerak jalan, padahal pon la fihi mungkarat, pon la bânnya' ma'siyat nèka kanto. Karena ta' menghargai bulan Ramadhan. Apasa mon apasana? Tarawih mon tarawihna. Kèng ta' ollè pa-apa. Hah? Kecuali ollè lesso bân ollè paya. Bulân pasa, ya ta' ollè pa-apa. Kecuali ollè lapar bân ollè arjhâng. Karena ta' menghormat dâ' ka kehormatan bulan Ramadhan. Taib. Anèka adalah sekelumit dari keterangan makna daripada illa man sya Allah. Dhâddhi, ta' sakabbhiyânna orèng takerjhât, man fis samawati wa man fil ardi. Bâdâ orèng, bâgiyân orèng-orèng neng langngè', bâdâ makhlukna-makhluk neng langngè', bâdâ sè ta' takerjhât, sèra? Jibril, Israfil, Mikail, Izrail, bân malaèkat sè tokang ngèbâ arasy. Fatabqad dunya bila insin wala jinin wala syaitanin wala wahsyin, sehingga dhunnya nèka ghi' bâdâ sa'at nèka, sa'at nèka ghi' bâdâ kèng tanpa penghuni sama sakalè. La jin wala insin, tadâ' manossa, adâ' jin, adâ' sètan, adâ' pa-apa. Tsumma yaqulu, nuli kari-kari dhâbu sapa Allahu Ta'ala, Ghustè Allah Ta'ala, "Ya malakal mauti, he malaèkat maut, inni, satemmenna ingsun iku khalaqtu, ndhâddhiyâghen sapa ingsun laka maring sira, bi adadil awwalina, kalawan itunganè wong kang awal-awal kabhè, wal akhirina, lan wong kang akhir-akhir kabhè." Ndhâddhiyâno a'wanan ing nulungi. "Wa ja'altu," lan ndhâddhiyâghen sapa ingsun laka maring sira quwwata ahlis samawati wal ardina, ing kakowadhânè penduduk langit lan penduduk bumi. Wa inni lan satemene ingsun iku albasu nganggoaken sapa ingsun ka ing sira al-yauma ing dalem dina iki tsaubal ghadabi ing napa niku, ing kelambi murang-muring, duraka, napa ghadab, murang-muring, ngamuk. Fa anzil, mongko temuruna sapa sira. Bi ghadabi, kelawan gowo' murang-muring ingsun, wa satwati, lan pecut ingsun. Ya, Pangeran ta' andi' pecut, keng dhi-andhi neka. Ala iblisin, ing atase mecuti iblis. Alaihi, ku muga-muga tetep ing atase iblis al-la'natu utawi laknate Gusti Allah. Fa adzik, lan nyicipono sapa sira hu ing iblis al-mauta ing mati. Wahmil, lan nanggungno sapa sira alaihi ing atase iblis, mirarata mautil awwalina wal akhirin, kelawan napa niku rasa paite matine wong kang awal lan wong kang akhir. Minal insi, nyatane saking manungsa, wal jinni, lan bangsa jin, adh'afan, kelawan tikelan, mudha'afatan, kang tikelan kang akeh. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada malaikat Izrail, malaikat mauti, malaikat maut. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan bagi malaikat tersebut a'wanan, penolong, pembantu. Jadi andi' tim sukses malaikat maut nih. Tugassa ketuana malaikat maut Izrail, keng andi' a'wan, andi' pembantu-pembantu, andi' anak buah. Makanya jhâ' bingung sampèyan. Dhu' remma orèng èpatè'èn saalam dhunnya, ta' bingung, mosok kala bi' PLN. PLN rè matè'na sadhisa cokop neng kecamatan. Kecamatan Rembang patè, tek sekecamatan matè. Ta' osa bân bungko, bâjâ gejlek, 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 kesuwèn. Dhâddhi PLN nèka mon dhâri pusat, Kabupaten Pasuruan, patè'è cokop. Neng napa nyamana, neng tempat PLN sè rajâ nèka, neng pusatta èpatè'èn, sakabupaten matè kabbhi. Se-Jawa Timur, nggak bisa untuk wilayah Jawa Timur. Bahkan untuk mungkin setanah Jawa, di luar Jawa, karè matè tek, matè kabbhi. Mosok malaikat kala bhâreng PLN kira-kira? Ta' repot. Dhâddhi malaikat Izrail sèttong keng a'wan bânnya', ana' buwâna bânnya'. Bi'adadil awwalina wal akhirin, sebanyak manossa dhâri awal sampai manossa palèng akhir. A'wan. Pembantu-pembantu malaikat, malaikat maut, malaikat Izrail. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ja'altu laka quwwata ahlas samawati wal ardin." Aku jadikan engkau manusia, makhluk yang terkuat dari golongan makhluk, makhluk langit dan makhluk bumi, kamu yang paling terkuat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa inni albasukal yauma tsaubal ghadab," dan kamu aku gelari sekarang, aku beri kamu pakaian-pakaian murka. Dhâddhi ngamoka Ghustè Allah èbâghi dâ' ka malaikat Izrail, soro angghuy. Ya, padâ bi' polisi, nokol malèng. Wis apa can bâ'na? Nyo', peccot. Tokolè jiyâ. Bi' ko' bherri'in kebebasan, bân, buh. Tokang nyaduk, tokang nempak, tokang nokol. Dhâddhi malaèkat bi' Ghustè Allah èsoro èberri' wewenang untuk ngamok, untuk pegghel, èberri' kol-tokol untuk nokol iblis. Arè sè terakhir, la makhluk-makhluk sè bengkes rèya. Bân malaèkat maut ghellâ' èparènta dening Ghustè Allah, "Fadhiqhul mauta wahmil alaihi miraratal mautil awwalin wal akhirin." Berri' rasa sakè'en matèna orèng dhâri awwal sampè' akhèr, panompo' dâ' iblis. Wah, sangsara sarè iblis rè. Sakè'en enga' sakè'en bhângsa jin, bhângsa manossa, adh'afan mudha'afah, dilipatgandakan. Dhâri manossa Nabi Adam sampè' manossa terakhir, nèka sakè'en patè nèka èpapolong dhâddhi sèttong, èpapolong dâ' matè'en iblis. Parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliyakun lan becik ono'a sapa sira ma'aka sartane sira minaz zabaniyati saking malaikat zabaniyah, sab'una utawi 70 alfani alfan ewune ma'a kulli wahidin sartane iku saben-saben suwiji saking 70.000 niku, silsilatin utawi rante min salasili ladha saking rantene pira-pira, saking pira-pira rantene naraka ladha. Ta' ghânèka. Bâ'en Izrail ngajhâk malaèkat Zabaniyah bân soro ngajhâk 70.000 malaèkat, tong-sèttong soro negghu' rantai dhâri apoy naraka. Fayunadi, mongko undang-undang sapa? Sapa niku, sinten niku, sapa malakal mauti? Malikan ing malaèkat Malik. Malaèkat Malik sè tokang ajâgâ naraka. Liyaftaha, drapun buka sapa si Malik, abwaban nari ing pira-pira geni, ing pira-pira lawange geni naraka. Malik! Ka'dinto malaèkat. Buka labângnga. Èbukka'. Napa parlon? Ngala'a rantai-rantai sè neng bârâng naraka. Mèghâ iblis. Wah, arèya DPO. Daftar pencarian orang. Target operasi, TO rè wis. Ya. Iblis rè harus matè satèya. Iblis harus èkennèng satèya. Èbukka' bi' malaèkat Malik. Fayanzilu, mongko temurun sapa malakal mauti, malaèkat maut, bisuratin, kalawan rupa, lau nadhara, lamun ningali, ilaihi, maring malakal mauti, sapa ahlus samawati, penduduk langit, wal ardina, lan penduduk bumi, as-sab'i kang pitu, lamatu, mongko yaktine padha mati sapa sè kabeh, kulluhum, ya kabeh. Jhâ' sakèngnga orèng rè ngatèla' dâ' mowana malaèkat maot sè èpatoron dineng Ghustè Allah untuk nyarè iblis, karna iblis kan neng dhunnya, bânnè neng akhèrat, bânnè neng akhèrat. Iblis nèka èpatoron dâri sowarghâ. Iblis nèka ètondhung dâri sowarghâ dineng Ghustè Allah, èlaknat dineng Ghustè Allah, ètondhung dâ' ka dhunnya. Maka dhunnya nèka kennengnganna posisina bânnè neng dhunnya. Sè iblis nè posisina bânnè neng dhunnya. Iblis. Èsarè bi' malaèkat. Malaèkat toron dengan ngèbâ rantai 70.000 malaèkat dâri malaèkat Zabaniyah untuk mèghâ' makhluk sè anyama sèra? Iblis. Nyarè DPO rè, nyarè target operasina, nyarè TO-na. Nah, mangkana iblis nèka sakèng dâri serremma malaèkat maot sè mèghâ' iblis nèka. Saompamana penduduk langngè', penduduk bhumè, manossa nèka, ngatèla' dâ' mowana tok jâ matè. Bânnè ghun karo kasambet. Bânnè kalènger, bânnè matè, lamatu kulluhum, matè kabbhi. Nga' apa mowana kèra-kèra? Katèla' jhârângkong bilân naca' bi' mè-kemmèn. Hah? Naca' bi' mè-kemmèn. Masya Allah. Sakèng dâri dahsyatta. Maka neng kètab An-Nawadhir, An-Nawadhir, Syekh, karangan dâri Syekh Syihabuddin Ahmad bin Salamah Al-Misri Al-Qulyubi Asy-Syafi'i. Ècarèta'aghi, iblis nèka bânnè nyamana aslina, nyamana Azazil. Nyamana dhibi' sèra? Azazil. Iblisun ma'nana ay ba'idun min rahmatillah. Satu saat iblis nèka matamoy dâ' Fir'aun. Nèka neng kètab Nawadhir èterrangaghi. Dâteng si iblis dâ' Fir'aun. Karena iblis nèka gawo' dâ' Fir'aun. Merasa kagum. Karena nyalèp dâ' iblis. Dhâddhi Fir'aun rè sara'an bhâreng sèra? Iblis. Heran, kagum, gawo', heran. Idola la kasar. Mengidolakan, sèra iblis nèka mengidolakan Fir'aun. Ketika iblis matamoy dâ' Fir'aun, "Ya Fir'aun, ata'rifuni? Apakah kamu kenal aku, wahai Fir'aun?" Maka spontan Fir'aun mengatakan, "Ya, aku kenal kepadamu." "Engko' kennal ka bâ'na, bâ'na iblis," can Fir'aun. Iblis ngoca' dâ' Fir'aun, "Engko' dâteng dâ' enna' rèya kèng karna sèttong bâ'na rè makala engko' la. Mon laènna engko' ghi' mennang. Karo sèttong dalam satu hal engko' kala bi' bâ'na, sehingga engko' kagum ka bâ'na. Kau telah mengalahkan aku dalam satu hal," kata iblis dâ' Fir'aun. Fir'aun ngèdhing oca'na iblis, "Oh, "Engko' makala bâ'ân," can Fir'aun. "Iyâ, kakè makala engko'." "Apa jiyâ?" can Fir'aun. "Penasaran sèngko'." "Bâ'ân lancang ka engko'," can Iblis. "Bâ'ân la langka ka engko'. Bâ'ân la nyalèp sèngko'," can Iblis. "Apa, nyalèp apa? Penasaran sèngko'." "Bâ'ân ngako Pangèran. Engko' ghi' ta' bângal ngako Pangèran," can Iblis. "Padahal engko' rè odi' sowarghâ. Malaèkat rè bilân bârnèng tang bâbâ'ân dârâjhâddhâ. Kèng engko' ta' ngako Pangèran. Ma' bisa bâ'na ngako Pangèran, Fir'aun? Ana rabbukumul a'la. Engko' rè Pangèranna bâ'ân," can Fir'aun. "Sampè' bâ'ân rè ngabâi sèttong bângonan sè tèngghi. Parlona apa? Terro masara Pangèranna Mosa." La sakèng dhâri hebatta Fir'aun, la. Terro masara Ghustè Allah. Karna abâ'na aroma sè dhâddhi Pangèran Fir'aun nè, zaman 40 taon ta' apadhâng, ta' akento', ta' akemmè, ta' sakè'. Ngakanna nèko bânnya' Fir'aun. Ta' akento', ta' apadhâng, ta' sakè', ta' apa. Sampè' ngako Pangèran. Mangkana mon sakè', sokkor, berarti bânnè Fir'aun sampèyan. Sabiyasana pasa ta' apasa, bhâjâng ta' abhâjâng. Tato sakè' rè. Biyasana. Nya'-bânnya'an. Orèng sè jhât-bhâjhât ro, biyasana ta' sakè' sakalè. Iyâ, Bu. Pajhât kancana Fir'aun rè, Pak. Dhâddhi kèyaè dididik ke rumah sakit. Pajhât dâ' iyâ, pajhât. Sakè'. Arapa ta' ngajhi? Kurang sehat, can. Dhâddhi mon ta' sakè' sakalè jâ bahaya. Karna ngèdhing oca'an si Iblis nga' nèka, "Bâ'ân rè lancang, bâ'ân rè," can Iblis. "Engko' rè lebbi hebat dhâri bâ'ân. Tang omor lebbi lanjhâng tènèmbhâng bâ'ân. Tapè engko' ta' ngako Pangèran. Bâ'ân ma' bisa ngako Pangèran." Fir'aun pon ajâwâb, "Iyâ, bhender bâ'ân. Tapè Iblis, engko' rè terro atobhâdhâ." "Hah?" can Iblis. "Bâdâ Fir'aun atobhât, ko' rè tobhâdhâ engko'. Engko' rè terro ngèko'na dâ' ka Pangèran Mosa." Ternyata ongghuwân Fir'aun nèka ketika para' tasellema neng Laut Merah nèka, Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa." Mènta tolong ka Nabbhi Musa bân iman ka Pangèran Nabbhi Musa, tapè Allah Ta'ala pon ta' narèma, dâ' tobhâdhâ. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Salama nyabâ ta' bârnèng karongkongan, tobhât kabbhi ètarèma dhinèng Ghustè Allah. Karna Fir'aun rè la para' matèya, kabbhi ta' tobhât, ta' ètarèma bi' Ghustè Allah. Ulama adhâbu, jhâ' sakèngnga Fir'aun rè ta' mènta tolong ka Nabbhi Musa. Karna Fir'aun mènta tolong ka Nabbhi Musa, "Musa, tolong sèngko', tolong sèngko'." Dhâbuna ulama, jhâ' sakèngnga Fir'aun rè mènta tolong ka Ghustè Allah, ghi' ètolong, Pak. Sakèng bellâssa Ghustè Allah. Karna Fir'aun kalèro mènta tolong ka Nabbhi Musa, ta' mènta tolong ka Ghustè Allah, tettep tasellem. Sehingga Fir'aun nèka, napa nyamana Fir'aun nèka sakèng jahatta, sakèng jahatta sampè' ngako Pangèran. Poko'en mon bâdâ orèng binè' ngalaèrraghi lakè', patè. Poko'en mon bâdâ orèng ngalaèrraghi lakè' mestè èpatè. Karna Fir'aun merasa terancam dhâggi' posisina. Kecuali Nabbhi Musa. Nabbhi Musa, Allah Ta'ala andi' strategi monan. Ternyata, "Fa Musa rabbahu Fir'aunu sara, fa Musa rabbahu Jibrilu sara Fir'aunu, sara kafiru, wa Musa rabbahu Fir'aunu sara nabiyyu." Bâdâ Musa Samiri, bâdâ Musa Nabbhi Musa. Nabbhi Musa nèka sè ngoromat Malaikat Jibril, coma dhâddhi kafir. Sedangkan Musa sè èromat bi' Fir'aun dhâddhi nabbhi. "Fa Musa rabbahu Jibrilu sara kafiru, wa Musa rabbahu Fir'aunu sara nabiyyu." Pon, singkat cerita, Fir'aun atobhâdhâ. Nah, ngèdhing kata-kata tobhât nèka grimèsen Iblis. Bâ, mon engko', mon kakè atobhât, ta' andi' kanca engko'. Mangkana Iblis, sètan nèka aghudhâ dâ' manossa nèka ghun coma kellas nè'-kènè'en. Kecuali tiga hal. Indal khalwah, mon bâdâ orèng lakè' bân binè' wâ'-duwâ'ân, nèka Iblis toron secara langsung. Èghudhâ. Wah, ayolah. Sikat wis. Nomer dua, indal istihdar. Mon bâdâ orèng matèya, iblis dâteng. Jhâ' sampè' orèng matè ngèbâ Islam iman. Nomer tello', inda iradati taubah. Mon bâdâ orèng atobhât, bânnè sètan nè'-kènè', iblis toron langsung. Arèya mon atobhât, can iblis, Fir'aun rè mon atobhât, wah, matè engko'. Ta' nemmo kanca engko'. Ah, ta' andi' pendukung engko'. Jhâ', jhâ' kabhuru. Can iblis, "Ajjhâ'. Ta' pa-apa bâ'na tobhât, kèng kabhuru, jhâ' ru-kabhuru. Ambu ghâllu. Kakè mon atobhât, kakè iman dâ' ka Mosa, dhâggi' kaomma kakè rowa ngartè jhâ' kakè sala." Dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Lha, soalla mon rèng atobhât kan sala. Kakè mon mènta sapora, terros kakè parcajâ dâ' Mosa, kakè bânnè Pangèran, berarti kakè pangèran palsu. Masuk, masuk, masuk. Can Fir'aun. Coba. Dengan entengnya, si Fir'aun nèka berubah. Gara-gara kerakusan si Fir'aun. Padahal pon niyat Fir'aun rè atobhât. Fir'aun rè ambu ngako Pangèran. Karna èbhuju' polè bhâreng iblis, kakè dhâggi' mon atobhât, ra'yatta kakè, kakè dhâggi' ngala', kakè dhâggi' èkoca' sala. Dinah papancet bhâi la, pertahanaghi. Mengundurkan diri bhâi la dhâddhi jabatan kakè. Oh, ta' bisa. Enjâ' engko' ngakonè jhâ' engko' sala. Berarti kakè sala, dhâggi' ra'yatta kakè. Oh, iyâ deh, iyâ, iyâ, dinah la. Fir'aun 2023. Bâtek kaènga' sèra? Fir'aun. Mon bentuk ènga' manossa kèng bâtek ènga' Fir'aun. Ènthèng, ènthèng, ta' mèkkèr duwâ' kalè si Fir'aun. Padahal si Fir'aun nèka pon menyatakan terro atobhât, terro ambu bân ngèkonan ka Pangèranna Nabbhi Musa. Tapè langsung sakalè nèka berubah drastis, kennèng bhujughân rayuan daripada iblis nèka. "Kakè mon atobhât, bâ'na bhâkal èdina bhâreng ra'yatta. Bâ'na bhâkal èkabâji'. Moso-mosona bâ'na dhâggi' semakin dhâddhi. Ha? Sè asalla moso dâ' bâ'na la tako', sè mon bâ'na kakè dhâggi' ambu, ra'yatta kakè adâ' sè adukung, dhâggi' orèng padâ berpaling kabbhi dâri bâ'na. Mosona kakè dhâggi' muncul kabbhi. Semakin terancam bâ'na." "Wah, iyâ wis, buru engko' ta' atobhât." Akhèrra pancet. Si Fir'aun nèka matè tettep ngako Pangèran. "Iyâ bhender bâ'na," can Fir'aun. Iblis ghi' ngoca', "Eh, Fir'aun, engko' bi' kakè rè kan makhluk palèng jhubâ' la. Engko' èlaknat bi' Ghustè Allah." "Iyâ. Kakè ngako Pangèran, lebbi sara dhi' engko'. Kèng bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' engko' bi' bâ'na rè bâdâ." "Hah? Ajib. Bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' dâri engko' bi' bâ'na rè, Iblis?" "Bâdâ, On." Can Iblis, "Sapa jârèya?" Can Iblis ajâwâb, "Iyâ jârèya orang yang tidak mau menerima permintaan maaf orang lain, sedangkan dia telah meminta maaf. Arè lebbi jhubâ' dâri engko' bi' bâ'na. Orèng sè ta' ghellem narèma permintaan ma'afa orèng, sedangkan orèng ghellâ' la mènta ma'af. Ta' ghellem nyapora dâ' orèng sè la mènta sapora. Ajiyâ orèng jiyâ lebbi jhubâ' dâri engko', dâri Iblis, can Iblis, dâri bâ'na, Fir'aun." Nah, nèka bisa ècongngo' neng kètab An-Nawadhir, halaman 57. Al-Haramain, Surabaya. Bânnè bhâi-ngabâi. Makhluk kang èlè'. "La udhiqannaka," yaktine nyicipaken sapa ingsun, nyicipaken temmen sapa ingsun ka ing sira, "al-mauta," ing mati, "al-yauma," ing dalem dina iki. Eh, Iblis. Satèya bâ'na ta' bisa man-dhâman. Bâ'na rè makhluk sè palèng cengkal, bâ'na rè makhluk sè asalla hebat kakè rèya. Dhâbuna malaèkat. Ètegghu' bi' malaèkat dengan kekuatan sè sanget dahsyat, kalenger. Sampè' kalowar sowara, jhâ' sakèngnga penduduk langngè', penduduk bhumè nèka ngèdhing dâ' ka sowara ghellâ', maka padâ takedâ', takerjhât, kalenger kabbhi, sakèng santa'an sowarana. Pas adhâbu malaèkat maot dâ' ka si Iblis ghellâ', "Kam min umrin adrakta," kam iku pira, kam iku pira min umrin sakèng omor adrakta kang nututi sapa sira, "wa kam min qarnin," lan sakèng pira pantan, pirang-pirang golongan kurun, "adlalta," nyasaraken sapa sira. Eh, omor bâ'na bârâmpa, Iblis? Ta' temmo adâ' ulang taon Iblis apa? Ta' pernah, ta' peringatan ulang tahun. Dhâddhi ta' temmo, Iblis pun ta' tao, bârâmpa omor ta' tao. Bârâmpa kurun, bârâmpa abad ta' tao. Bârâmpa orèng sè èsessataghi bi' bâ'na rèya. Qala, mongko dhâbu sapa malaèkat, sapa perawi. Qala, mongko dhâbu sapa rawi. Fayahrabu, mongko malayu sapa Iblis. Bhâreng pon la kalenger, sadar, ètanya'aghi bi' malaèkat. Omor bâ'na bârâmpa? Bârâmpa orèng sè èpasessat? Bârâmpa kurun bâ'na rè odi'na la? Bârâmpa nototèn, bârâmpa orèng bâ'na rèya? Ya, odi'na zamanna malaèkat nèka, ghi' bellum Nabi Adam ècipta'aghi, Iblis la bâdâ la. 350 taon odi'na pon bâreng neng sowarghâ ponan Iblis. Sebelum Nabi Adam èwujudaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk palèng konar ya. Iblis nèka. Tapè matèna sangsara. Buru. Fayahrabu, mongko malayu sapa si Iblis ilal maghribi maring napa niku, pucuk kulon. Pocak bârâ'. Fa idzan huwa, mongko dumadan utawi malaèkat maut iku indahu ana sandhingnga Iblis. Buru ka tèmor, fayahrabu, mongko malayu sapa Iblis ilal masyriqi maring arah pundi niku? Arah wètan. Fa idzan, mongko dumadan huwa utawi malakal mauti iku indahu ana sandhing Iblis. Wa yahrabu, lan malaku, lan lumayu sapa si sinten? Wa yahrabu, lan malayu. Wah, mè' ma'naè malaku. Iyâ kan malaku kambi malayu kambi malaku maksudda. Wa yahrabu, lan malayu sapa si Iblis ilal maghribi maring pajajahan kulon. Buru ka pocak tèmor bâdâ malaèkat. Malaèkat jhâreng pajhât bânnya' sè èsoro. A'wan, pangèkot-pangèkotta malaèkat pon èkerraghi kabbhi pon ana' pon bi' malaèkat. Nangkep rèng sèttong rèya, Iblis rèya. Pocak buru dâ' pocak bârâ' bâdâ malaèkat kèya. Akhèrra ta' nemmo bât-bâdân ponan. Ta' nemmo kennengngan paburuwân. Fa idzan, mongko dumadan indahu. Fala yazalu, mongko ora lèrèn-lèrèn ila haitsu harabin maring sakirana bâlayu sapa si Iblis. Ka lao' ka dâjâ, ka bârâ' ka tèmor, ta' nemmo bât-bâdân. Tsumma yaqumu, mongko nuli kari-kari ngadek sapa Iblisun Iblis, fi wasatid dunya, ana ing tengnga-tengnga dhunnya, inda qabri Adam alaihissalam, ana ing tengngaè kuburanna Nabi Adam alaihis salam. Pon la ta' nemmo bât-bâdân ambu persis neng tengnga-tengngana dhunnya bân neng sandhingnga kobhurânna Nabi Adam alaihis. Fayaqulu, mongko ngucap sapa si Iblis, "Ya Adam, he Nabi Adam, min ajlika, krana sampèyan sirtu dhâddhi sapa ingsun dhâddhi ku rajiman kang den ranjam, wa mal'unan lan kang den laknat, wa mathrudan lan kang den tolak." Duh, karna sampèyan nèka kaulâ Nabi Adam. Bilân kaulâ man-nyaman odi' sowarghâ èlaknat dhinèng Ghustè Allah. Gara-gara napa? Iblis èsoro asojud ka Nabi Adam, kèng Iblis nolak, aromasa lebbi bhâghus dhâri Nabi Adam, "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Seakan-akan curhat Iblis rè, "Gara-gara sampèyan kaulâ nèka èlaknat bi' Ghustè Allah. Gara-gara sampèyan kaulâ nèka dhâddhi rajim, dhâddhi makhluk sè napa, sè èranjam, sè èjhâuwin, sè jhâu dhâri rahmat Allah, wa mathrudan, dhâddhi makhluk sè ètolak dhâri sowarghâ." Fayaqulu, mongko ngucap sapa Iblis, "Ya malakal mauti, he malaèkat maut, bi ayyi ka'sin, kalawan endi-endine ombènan, tasqini, ngombèni panjhennengngan ni ing kaulâ. Wa bi ayyi adzabin, lan kalawan endi-endine adzab, tufidu, taqbadu, taqbadu, bakal napa niku nyabut sapa panjhennengngan, ruhi, ing nyawa ingsun." Duh, malaèkat, èberri'na ngènom napa kaulâ? Arjhâng orèng èdhâbuwâ nyabâna. La katako'an la Iblis la. Adzâb sè ka'emma sè èkala'aghi, sè sampèyan nèka ngala'a ghulâ, nyabâ ghulâ nèka kalabân adzâb sè model nga' napa, malaèkat?" Fayaqulu, mongko dhâbu sapa malakal mauti, "Bi ka'si ladha," kalawan gelas naraka. Engko' ngèbâ'â aèng, essèna apoy naraka sè ènomaghin ka bâ'na. Was sa'ir, lan naraka sa'ir. Wa iblisun, hale utawi iblis iku yaqa'u, tumiba, jatuh sapa sè iblis, fit turabi, ing dalem awu, marratan, kelawan ambalan kang sepisan, ba'da marratin, ing dalem sawise ambalan kang sepisan. Jaga bangun tidur iblis nèka. Bangun apa? Bangun tidur. Bangun apa nyaman? Hah? Jatuh bangun, jatuh bangun, jatuh bangun. Gogor, jaga polè, gogor, jaga polè. Jatuh bangun. Jatuh bangun aku, jatuh bangun. Dâ' remma ta', terrossaghi ta' nyanyi, tako' joget kakè ta' engko' ta'. Nyanyian jatuh bangun patah rè tako' ajoget kadhu. Sandi' brewok jè polana. Nah, mon bâdâ patah nè semangat kaulâ ngajhi moro. Soalnya engko' tako' kala bi' patah engko'. Engko' ta' ngajhi rè kala bi' patah. Sè ta' ongghâ ka langghâr todus ka patah moro. Pon, jatuh bangun iblis nèka. Hatta idza kana hale, sehingga ari kalane ono sapa iblis fil maudhi' ing dalem siji panggonan, alladzi hubita kang den turunaken sapa iblis fihi ing dalem maudhi'. Wa lu'ina lan den laknat sapa si iblis alaihi ing atase napa niku maudhi'. Sampe' akhirnya iblis nèka èsabâ' neng sèttong tempat sè ka'dimma iblis nèka èpatoron dâri sowarghâ. Wallahu a'lam, è ka'emma. Mon Nabi Adam èpatoron dâri sowarghâ, èpatemmoaghi neng Arafah. Bâdâ sè adhâbu, Nabi Adam neng Hindi, neng India, napa Nabi Ibu Hawa neng Jeddah. Pertemuan nèka neng Arafah. Dhâddhi Nabi Adam bân Ibu Hawa ketemuan bârâ neng Arafah. Sehingga sampai mangkèn bâdâ sèttong ghunong sè nèka, bâdâ tempat orèng wukuf neng Arafah nèka, ca'an mon rèng atokar tok, soro kèbâ dâ' Arafah nèka, otabâ nyaman soro catet. Soro catet, nyaman bi' sapa, rodhâng-ghundhâng, apoto è dhisa. Ya, mandhâr padâ dâpa' kabbhi. Nah, dhâddhi neng Arafah nèka èpatemmo Nabi Adam. Pertemuanna Nabi Adam bi' Ibu Hawa neng Arafah. Abit ta' katemmo sekian ribuan taon mungkin èpapèsa dhinèng Ghustè Allah. Nyara-nyarane sowarghâ pas ètondhung. Gara-gara napa? Gara-gara, "Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Jhâ' ma'-semma' dâ' kaju khuldi, ternyata adhâ'âr Nabi Adam. Ta' kowat dhi-ghudhina Iblis. Sedangkan Iblis ta' ghellem mon Adam rè neng sowarghâ, karena kè ètondhung dâri sowarghâ gara-gara kakè. Harus keluar kèya, dengki Iblis rèya. Sebagaimana engko' ètondhung, kakè harus tondhung kèya, ca'na Iblis. Berusaha ponan, fa azallahuma syaitan. Akhirnya, dâ' remma usahana Iblis nèka, napa nyamana, aghudhâ dâ' Nabi Adam bân Ibu Hawa. Wah, saongghuna sampèyan nèka, mon adhâ'âr nèka, sampèyan dhâggi' kekal è dâlem sowarghâ. Èkoto'è bi' Ibu Hawa. Jhâ' lèrèng binè' akoto'. Ta' kowat, wah. Ngèra la, Mas. Nyara-nyaran bâ'na, jhi. La ngèra, masè ro matè orèng patè'è. Jhi teppa' nyara-nyaran. Bâji' kodhu, jhi. Anu, jhi, molè bilân. Apa can ko' lèlè'? Yèr-biyèr bi' engko'. Wah, la karena lè' soro orèng binè'. Dhâddhi, Nabi Adam terpancing oleh Ibu Hawa, èrayu. Akhirnya, dhâ'âr, napa nyamana buah khuldi, sè akhirnya èpakalowar dâri sowarghâ. Ya, nah, sedangkan Iblis ètondhung bân èpakalowar. Bahasana ètondhung bân ta' bhâkal abâli polè ka sowarghâ. Manjheng neng tengnga kennengngan. Karena panjhennengngan nèka, Adam, kaulâ ètondhung, kaulâ èlaknat, kaulâ ta' bisa maso' polè. Persis neng kobhurânna Nabi Adam alaihis salam. Dhâddhi neng Jeddah nèka bâdâ kobhurân lanjhâng sara. Nèka, neng Jeddah nèka tempatta makbarana Ibu Hawa. Bâdâ sepèdana Nabi Adam, ya kèng sepèda ro co-ngoco, moso' asepèdaan ngono, remma. Bâdâ sepèda Nabi Adam èghântong. Nah, nèka kèng karo ghâbây na'-ghenna'. Agocengan Nabi Adam dhiyâ bi' Ibu Hawa. Pas ta' kowat ngèngkol, dâ' remma Nabi Adam. Pon. Wala, akhir èpatoron neng persis, èpatorona Iblis nèka neng tana nèka. Wa qad subbat, lan temen-temen den so'aken, alaihi, ing atase iblis, apa, sapa? Faqad sobbat, lan temen-temen ngesso' alaihi, ing atase iblis, sapa az-zabaniyatu, malaikat zabaniyah, bil kalalibi, kelawan pira-pira tumba'. Faya'khudha, mongko ngalap hu ing sinten, hu ing sinten, iblis, sapa az-zabaniyatu, malaikat zabaniyah, wa yat'anuna, lan numba'aken sapa malaikat zabaniyah hu ing iblis. Fayabqa, mongko isi keri sapa iblis fin naza', ing dalem naza', wa fi sakaratil mauti, lan ing dalem sakaratil maut, sampai akhir mate kèya iblis nèka. Dari kisah nèka, kecuali illa man sya Allah. Orèng sè teppa' kèdhâ' paghi' dina kiamat, orèng sè èkarsa'aghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antarana ghi panèka orèng-orèng sè matè syahid, bân orèng-orèng sè ngèbâ kabhâghusân. Kabhâghusân sèttong bisa korban sè èkatarèma. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kowaku aminun, bakal orèng ghellâ' bakal èberri' rasa aman, dâri rasa tako' paghi' dina kiamat. Mandhâr moghâ èparèngana salamet dhunnya akhèrat. Ya, nèka kisah iblis nèka jhâ' dhâddhi orèng sè lebbi jhubâ' dâri Fir'aun bân dâri iblis. Ya, sèra nèka? Orèng sè èpènta sapora kèng ta' ghellem nyapora. Mon parlo orèng ghi' ta' mènta sapora, lè' sapora kaadâ'. Hah? Mon lebbi istimewa polè. Orèngnga ghi' ta' mènta sapora, tapè lè' sapora. Èpènta sapora ghi' ta' nyapora. Wah, iblis rèya. Fir'aun rèya. Bahkan lebbi jhubâ' dâri kedua-duana. Lebbi hebat polè, lebbi istimewa polè. Orèng ghellâ' ghi' ta' sanyala, ghi' ta' mènta sapora, tapè lè' sapora kaadâ'. Allahu Akbar. Hah? Ta' onèng dâri atè napa orèng la ècipta'aghi dening Ghustè Allah kèra-kèra. Ghi' ta' nyapora, tapè lè', ghi' ta' èpènta sapora, tapè nyapora. Hah? Atèna orèng-orèng pèlèyan berarti ènggi, atèna para bâli. Atè orèng-orèng sè bersè, sè ta' andi' rasa dendam ka orèng, ta' andi' rasa peggel ka orèng, bâji' ka orèng. Ya Allah, ya Rabb. Mandhâr moghâ atè kaulâ panjhennengngan dhâddhi atè sè salamet. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah. Amin. Wallahu a'lam بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم.